Ya oke, halo guys, selamat datang kembali di channel Alpha Solution. Jadi pada video kali ini saya kedatangan laptop servisan. Di sini user mengeluhkan kalau laptopnya itu lemot, sering minta update terus. Maka dari itu saya pastikan untuk upgrade SSD saja supaya performanya lebih lancar. Oke, sekarang kita coba nyalakan dulu ya laptopnya. Kita lihat ini di sini ada laptop Lenovo IdeaPad 320. Kita nyalakan. Oke, dari bootingnya saja sudah lama ya. Dari proses masuk ke desktopnya lama di sini. Nanti kita bandingkan setelah sebelum dan setelah menggunakan SSD. Oke, coba kita lihat spesifikasinya dulu. Kita buka saja DX dia. Di sini RAM-nya masih 4 GB. Core-nya nggak kelihatan ya. Di sini prosesornya situ prosesornya NA, kita lihat di sini di test manager. Prosesornya menggunakan AMD A9 ya. Di sini masih dual core ya. Oke, tanpa berlama-lama kita langsung saja ke proses eksekusi ya. Di sini saya akan bongkar laptopnya. Untuk memasangkan SSD ke laptop. Oke, sekarang kita lanjut ke proses pembongkaran laptop ini ya. Kita buka semua baut ini ya. Semua bautnya kita buka. Nah, ini penampakan bagian mesinnya ya. Ini untuk slot RAM-nya hanya ada satu slot. Jadi kalau misalkan mau di-upgrade ya berarti otomatis harus beli yang 8 GB langsung. Ini bawaannya 4 GB ya. Jadi kalau mau upgrade 8 GB di sini ya harus beli yang 8 GB satu keping. Oke, sekarang kita pindahkan bagian harddisknya. Ini yang posisi tempat harddisk kita ganti menjadi SSD. Nah, untuk harddisk yang bawaannya bisa kita
pasangkan ke caddy-nya ya. Caddy. Nah, sebelum dibaut kita coba nyalakan dulu untuk mengetahui apakah laptopnya nyala atau SSD-nya terbaca atau tidak. Laptopnya sudah nyala, tapi di sini ketika dinyalakan muncul tampilan seperti ini. Itu dikarenakan sistem operasinya tidak ada. Nah, maka dari itu kita install ulang dulu ya. Kita masukkan OS-nya dulu ke dalam SSD ini. Oke, kalau sudah masuk ke tampilan desktop, berarti tandanya proses install ulangnya telah selesai. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye.